Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, los rau tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhua tus. Es zoo siab ntau uas hnub no tau rov qab los ntsib nej nyob rau hauv kuv ntiaj teb lub neej nyuaj siab tshav noo ntawm no. Yog li ntawd txuas ntxiv tom ntej no mus kuv yuav rov qab los tham txog Lis Nyiaj Choo ntu ob. Yog li ntawd txuas ntxiv tom ntej no mus txhawm rau qhov kom tsis pub nkim lub sij hawm thiab laug lub caij nyoog, thov nquas hu thiab coj caw yaum tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws los mus coj soj qab taug lw koom kev lom zem ua ke nyob rau hauv Lis Nyiaj Choo ntu ob hauv no seb kuv yuav muab piav tau txawv txaus ntshai lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es ua tsaug ntau. Lub sij hawm thaum thawj coj Tsab Xyooj Mem thiab thawj tub rog Pov Ntaj Tuj raug Suav tua tuag lawm. Yog li ntawd, thawj tub rog Tsab Xyooj Mem thiab Pov Ntaj Tuj nkawd peb tus tub thiaj li tau sawv los coj peb cov Hmoob sawv los tawm tsam haiv neeg Suav. Nyob li ntawm nkawd peb tus tub no no muaj lub npe hais tias Nkuav Yum los yog Koob Yuj, yog Tsab Xyooj Mem ib tug tub hlob, ua li thiab Lis Nyiaj Xyoo uas yog Tsab Xyooj Mem ib tug tub yau, nrog rau Mas Xyooj uas Pov Ntaj Tuj ib tug tub. Yog li ntawd lub caij nyoog no lawv peb leeg no thiaj li sawv los coj peb cov Hmoob. Nyob li ntawm lawv peb leeg no yog peb kwv tij uas muaj txuj ci siab tib yam nkaus. Yog li ntawd nyob rau lub caij nyoog no thiaj ua rau haiv neeg Suav tawm tsam tsis nyeej cov Hmoob kiag li. Nyob rau lub caij nyoog no, Lis Nyiaj Choo lawv kuj txib tau ntau lub nroog kawg li. Lub nroog uas loj thiab Lis Nyiaj Choo lawv ua zej ua zos nyob ces yog lub zos Kim Tsawb. Nyob rau lub caij nyoog no kuj ua rau peb cov neeg Hmoob muaj vam meej coob kawg nkaus li lawm thiab. Tsis tas li ntawd tseem muaj lwm haiv neeg coob coob los thov nrog peb haiv Hmoob nyob ua zej ua zos rau lub zos Kim Tsawb no. Yog li ntawd nyob rau lub caij nyoog no txawm tias haiv neeg Suav yuav coj tub rog tuaj coob npaum li cas los kuj tawm tsam tsis yeej peb haiv neeg Hmoob thiab, vim hais tias muaj Lis Nyiaj Choo lawv peb kwv tij txuj siab heev li. Yog li ntawd thaum haiv neeg Suav lawv paub tau lawm hais tias, yog hais tias tua tsis tau Lis Nyiaj Choo lawv peb kwv tij no pov tseg ces haiv neeg Suav no yeej tawm tsam tsis yeej haiv neeg Hmoob kiag li. Yog li ntawd huab tais Suav thiaj li hais kom huab tais Suav tus tub mus ntxias dag kom tau Lis Nyiaj Choo tus muam thiab yuav kom tau Lis Nyiaj Choo tus muam thiab haiv neeg Suav thiaj li pib los ua zoo rau haiv neeg Hmoob thiab thiaj li hais rau haiv neeg Hmoob hais tias yuav tsis ua tsov ua rog mus ntxiv lawm, thiab ua kom rau haiv neeg Hmoob no ntseeg siab es thiaj li yuav tau Lis Nyiaj Choo tus muam. Yog li ntawd nyob rau lub caij nyoog no thiaj li txawm ua rau haiv neeg Hmoob pib ntseeg haiv neeg Suav. Yog li ntawd txog thaum kawg huab tais Suav tus tub thiaj li yuav tau Lis Nyiaj Choo tus muam. Thaum no peb haiv neeg Hmoob txawm xav hais tias tej zaum haiv neeg Suav yuav tsis tuaj tua peb haiv neeg Hmoob ntxiv lawm. Yog li ntawd nyob rau lub caij nyoog no peb haiv neeg Hmoob thiaj li tau ua zej ua zos nyob rau ntawm lub zos Kim Tsawb no yam tsis nco qab txhawj txog dab tsi. Haiv neeg Hmoob twb tsis paub txog hais tias tab tom raug Suav txuj ntxiab. Yog li ntawd txawm nyob los rau muaj ib hnub huab tais Suav txawm tau ua ib pluag rooj noj rooj haus loj kawg li. Yog li ntawd huab tais Suav thiaj li tau caw tag nrho cov thawj coj Hmoob thiab Lis Nyiaj Choo lawv peb kwv tij tuaj mus koom nrog huab tais Suav. Yog li ntawd huab tais Suav thiaj li muab caw coj los mus lom cov thawj coj Hmoob nrog rau Lis Nyiaj Choo lawv peb kwv tij. Yog li ntawd thaum lub sij hawm Lis Nyiaj Choo lawv tau cawv lawv qau cawv lawm, txiv huab tais paub tias lawv qau cawv lawm, txiv huab tais thiaj tau xa nws cov tub rog kom mus ntes cov thawj coj Hmoob muab tua ib tug zuj zus tuaj mus. Thiab ntes kom tau Lis Nyiaj Choo lawv peb kwv tij coj los mus kaw. Yog li ntawd nyob li ntawm Nkuav Yum, yog Koob Yuj, nws kuj tsis tau qhov cawv luaj twg thiab. Yog li ntawd thaum lub sij hawm Lis Nyiaj Choo thiab cov thawj coj Hmoob lawv paub tias lawv raug Suav dag lawm, lawv thiaj li tau tawm tsam nrog cov tub rog Suav, lawv thiaj li muaj kev sib ntaus sib tua sib tawm tsam yam hnyav kawg nkaus. Tiam sis lawv sawv daws puav leej qau cawv tib yam nkaus, thiab lawv yog cov tsawg, cov tub rog Suav liab yog cov tub rog uas coob heev li. Yog li ntawd thaum kawg Lis Nyiaj Choo lawv thiaj li raug ntes, ho cov thawj coj Hmoob thiaj li raug tua tuag tag. Ho nyob li ntawm Nkuav Yum, thaum nws khiav los txog tau tom nws lub nroog Kim Tsawb, nws thiaj los tshaj tawm rau nws cov niam txiv pej xeem thiab cov tub rog, tshaj tawm cov niam txiv pej xeem kom npaj es yuav khiav sai sai. Ho nyob li ntawm cov tub rog ces kom npaj tus kheej yuav nrog Suav sib ntaus sib tua tiv thaiv Suav liab. Yog li ntawd lub sij hawm no Nkauj Ywm nyuam qhuav hais tag nrho xwb ua cas hnov suab nees heev lawm sab roob sab nraud tuaj, ua cas yog thawj tub rog Om Cau Looj nws twb coj nws cov tub rog tuaj vij vog lub nroog Kim Tsawb. Yog li ntawd cov tub rog Hmoob thiab cov tub rog Suav thiaj los mus sib ntaus sib tua. Nyob li ntawd Nkauj Ywm thiab Om Cau Looj, Om Cau Looj thiaj li rho nws rab ntaj hmuv thiab tsuav tes tuaj mus rau ntawm Nkauj Ywm, tiam sis Nkauj Ywm thiaj rho nws rab ntaj thaiv nrov nreeb ua rau tawg txim liab vog. Yog li ntawd Nkauj Ywm nws thiaj li txuas nws lub nrig laj xeeb ntaus ua nws Om Cau Looj lub tsho hlau zuav zog, Om Cau Looj pov rhees ntuav hlo tau ib los ntshav. Om Cau Looj thiaj xav zoj tias ua cas tus Hmoob no yuav tshaj lij thiab yuav muaj zoo txuj ci ua luaj. Yog li ntawd Nkauj Ywm nws los yeej tsis ntshai Om Cau Looj kiag li. Yog li ntawd Om Cau Looj nws thiaj li rho los nws rab ntaj hmuv tsa los saum ntuj thiab tab tom twv Xob. Yog li ntawd Xob thiaj li tua tib teg ua nws Nkauj Ywm pov rhees li plaub tsib dag tom ntej, ntuav hlo ib los ntshav thiab. Yog li ntawd Nkauj Ywm nws thiaj li sawv tsees thiab plhws plhws ib ce. Yog li ntawd Nkauj Ywm thiab Om Cau Looj nkawd tawm tsam tau ntev kawg nkaus, yuav muaj li ib tav su li no li lawm, ua rau nkawd mas sab kawg nkaus, ua rau Nkauj Ywm cov tub rog los yog cov tub rog Hmoob ces tuag tag nrho li lawm, tshuav Nkauj Ywm tib leeg lawm xwb. Yog li ntawd thaum Om Cau Looj pom tau tias tshuav Nkauj Ywm ib leeg lawm xwb, yog li ntawd Om Cau Looj nws thiaj li xa nws cov tub rog 1000 leej los txhom Nkauj Ywm, tiam sis kuj raug Nkauj Ywm muab tua tuag tag nrho lawm thiab. Yog li ntawd Om Cau Looj nws thiaj txhib nws cov tub rog kom tua cov xub hneev muaj vos. Yog li ntawd thiaj tuaj raug Nkauj Ywm. Yog li ntawd Nkauj Ywm thiaj li nti tsis taus li lawm. Yog li ntawd cov tub rog Suav liab thiaj muab Nkauj Ywm rub ua rau Nkauj Ywm nws thiaj li nti tsis taus thiab thiaj li ntog. Yog li ntawd thaum no Om Cau Looj nws thiaj li muab nws rab ntaj hmuv luag hauv av, luag nrov nrib nrheeb nrib nrheeb los mus tawg txim liab vog. Ntawd Om Cau Looj nws thiaj hais rau Nkauj Ywm hais tias, thawj thawj zaug kuv tawm tsam nrog ib tug neeg tshaj lij li koj, tab sis tu siab ntau uas hnub no koj yuav tuag lawm, ces lwm tiam wb mam li rov qab los sib tawm tsam dua. Yog li ntawd Om Cau Looj thiaj li tib ntaj ua nws, ua rau Nkauj Ywm lub taub hau thiaj li poob rau hauv av thiab Nkauj Ywm thiaj tau tuag lawm. Hais txog ntawm Lis Nyiaj Choo thiab Mas Xyooj nkawd ces kuj yog raug kaw, hnub tshiab ces npaj yuav muab nkawd txiav caj dab lawm xwb. Yog li ntawd nyob rau ntawm Lis Nyiaj Choo tus muam nws thiaj li tau mus thov txiv huab tais hais tias, yog hais tias yuav muab Lis Nyiaj Choo tua no ces cia Lis Nyiaj Choo tus muam nqa ib pluag mov rau Lis Nyiaj Choo noj ua zaum kawg ua ntej yuav muab Lis Nyiaj Choo tua. Yog li ntawd txiv huab tais los kuj tsis xav li cas. Yog li ntawd Lis Nyiaj Choo tus muam thiaj li tau tua ib tug qaib phom siav siav thiab nqa ib pob mov nplej tsw ha lawg nrog rau ib lub yeeb thooj nqa mus rau Lis Nyiaj Choo tau noj. Yog li ntawd thaum Lis Nyiaj Choo tus muam nqa mus txog, Lis Nyiaj Choo tus muam thiaj hais tias, nyob rau hauv lub yeeb thooj muaj ib rab chais nyob hauv, koj cia li muab hlais kom daim txiag lub thawm ko tawg thiab koj khiav mus, koj rab ntaj kuv muab zais rau tim lub pob zeb puag tid. Yog li ntawd Lis Nyiaj Choo tus muam thiaj rov qab los lawm. Es yog li ntawd noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab ntau nej caum caum txog nto qhov no. Es yog li ntawd peb mam li soj qab taug lw Lis Nyiaj Choo ntu peb uas tab tom yuav zoo mloog tom ntej no, ua tsaug ntau.